Munsewu chonchi. Eish. Achimwene, palibe njira ina? Bridge litu ndilonongeka kale ili. Namondo anabwera kuja ndi amene anaononga bridge chonchi. Komabe msadandaule, tidusa, tiyeni. Oh. Tiyeni. Koma mudzi uno ambulasi uwonongeka. Chonchi sewuso ukumbika, iwo dwala munyamulaso pamachira. Masiku ano chipatalanso chioneka ngati chisakasa. Ndalama zingati? 1000 adona. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Welcome, Juliet. Ndathokoza Rose. Konde mudziwa kwathu. Ah, ndakondwera. Manenda dikira. Pepa Romeo, tayenda muvutikira. Kuziwa nsewu wokumbika kumbika, komanso bridge pacha inaonongeka. Ngati machita kuiwoloka mosamala. Pakumaopsa tukamadutsa. Yaka bridge ndene chilengedwe chinaononga, iweyo usavutike. Ndewo akabhaza manduza kuti ati mufuna mukodze mvula ikati. Komanso msaiwale kukonza kwa chipatala. Chipatala chimungani sichimagwira ntchito. Ambulasi yogonja tachita kudutsa chibala tatengera odwala pamasaka. Amene ali school? Musandiuze. Bwanji Julie? Ndi ana amaphunzira bwanji mmene mumu. Inetu sindifuna ana athu. Sorry, ana angazaphunzire sikulu yosalongosoka. Komano pano ndikupanga maphunziro a carpentry ku Chivete. Mudzi mwanu muno muli nkhalango? Nkhalango ndisili kutali. Tiyo kaoneko. Okay. Koma kuli mitengo. Mitengo ndi iliko. Ngakhale ndikalekale ndinapitako, Koma tiyo kaoneko. Okay. Yeah. Abale, chifukwa chani ngoma Malawi kudula mitengo chonchi? Chifukwa chani ngoma? Asa ineso ndodabwa atu. Ngati nkhalango nali chonchi? Kalekale kuti nkaswera mumutili ana, ndipo mitengo inali yambiri. Oh! Komatu chimene ndimadziwa ine ndi choti munthu akadula mtengo umodzi akuyenera kutsala mitengo itatu. Wow. Zimenezo ndi zofunika pa chilengedwetu. Koma mudzi uno usora angakulire. Uli ndi zovuta zambiri. Mitengo yadulidwa kwambiri. Ndetsogolo lathu lili pati pamenepo. Koma madziwa? Anthu ambiri amafuna makala, ena nkhuni, ena matabwa opangira manyumba komanso makola. Mitengo yonse imachokera nkhalango yomweyi. Waona? Koma ndili ndi masomphenya ena ake. Okay. Komano aliyense atakhala ndi chidwi chodzipereka ndizotheka kusintha zinthu. Mutu mmodzi susenza denga. That's true. Eish, ase, ineyo ndizipita kwada. Okay. Ndithu ndakondwa ndaona mudzi wanu. All right. Tsogolo lathu lili mu mtima mwako. Alright, taonana. Tsogolo lathu, ana athu. Kwa nthawi yayitali takhala tikumva zakusakazika kwa chuma cha dziko kudzera ku makhonsolo. Unduna wa zachuma umapereka ndalama ku unduna wa maboma ang'ono ndi cholinga chothandizira kukweza ntchito zachitukuko makhonsolo. Bungwe lapadera la National Local Government Finance Committee limaonetsetsa kuti ndalama zimenezi zikuyenda bwino ndi cholinga choti chitukuko chimenechi chifikire anthu mosavuta. Ndikulandireni mpulogalamu inanso yosangalatsa ya Kulondoloza. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira. Mpulogalamu yathu ya lero tikufuna timve zambiri za ntchito zomwe National Local Government Finance Committee imagwira pokweza nkhani zachitukuko. Kumbukiranitu kuti mukhoza kutitsatira pa masamba athu a mchezo, pa Facebook, pa Twitter, pa Instagram komanso pa YouTube. Musayiwale kupanga like komanso kupanga share. Local Authority Performance Assessment ndikalondolondo ameneno timachita ku Ministry of Local Government, ku National Local Governance Committee, mothandizana na ministry ena ngati Ministry of Finance, Accountant General ndi ena ngati ama sectors. Zitukuko zapamwamba zimathandizira kuti ntchito ziyende bwino mmakhonsolo. Chitukuko ndichofunikira, koma mwina kawirikawiri kumakhala kosavuta kusalabadira ndondomeko zina zofunikira zimene zimayenera kuti ziyendere limodzi ndi chitukuko kuti chitukuko icho chikhale chokhalitsa. Unduna wa maboma ang'ono unakhazikitsa ndondomeko yoonetsetsa kuti makhonsolo akugwira ntchito zawo mosabisa. Izi zikutheka kuchokera mu project ya Governance to Enable Service Delivery. Tikufuna tidziwe kuti kodi project imeneyi ikuthandiza bwanji makhonsolo kugwira ntchito zawo mosabisa. Local Authority Performance Assessment ndikalondolondo ameneno timachita ku Ministry of Local Government, ku National Local Governance Committee, mothandizana na ministry ena ngati Ministry of Finance, Accountant General ndi ena ngati ama sectors. Ndeno chene imapanga check lapa nchona kuti no kalondolondo wake ndiona imapanga kulondoza kuti no council iyi anthu anasankha zitukuko zawo zakuti council iyi inanena kuti no ipanga chakuti chakuti, kodi yapanga mene ananenera muja, kuti apanga zimene ziza according to standard. Tegeze muna kumanga nyumba za maphunzitsi zimakhala ndi standard ngati lapa yapanga assess, ndiyeno munake council imalipha pena pake komanso ifa yofuna kwawo, ndiyoti lapa ijapanga recommend timati ma performance improvement plans. Ndi ma performance improvement plans aja timatenga mina ajawo ndiyoti okay, council iyi kuti ipange improve, mwina boma central government ithandize munake moten ndi munake tegeze munake akusowa amguli akatundu amene mali ma procurement office, boma linatoke tilembe wanji ma procurement office, nditi kamene chai ngati part ya performance improvement plan. Ndalama zimene timatolera kwa anthu zikabwera ku khonsolo, ndalama zija ndi zaboma, timene tizigwiritse ntchito molingananso ndi malamulo a boma amene amanenera. Ngati pakufunika kugulidwa katundu, tikuyenera tigwiritse ntchito malamulo okhazikika kale aja amene timagwiritsa ntchito pogula katundu, Public Procurement Act. Ngati ndi nkhani za kasamalidwe kachuma kuti tichisamala bwanji, timene tigwiritsenso ntchito malamulo okhazikika kale aja timatchula Public Finance Management Act. Zimene zokhazikika kale boma linakhazikitsa, ndi timenera kuti titsatire zonse zimene zanenedwa m'menemo kuti ino chuma chisatayike. Nkhani ya ma internal controls, kuti pasapezeke osakaza ndalama mwachisawawa, pasapezeke mwina pangogulidwa katundu kuchokera kwa anthu mosatsata ndondomeko. Zimenezizo ifeyo timaonetsetsa kunena kuti tichite monga mwa malamulo. Nkhani ili pano kwambiri ndi ya accountability, kuchita zinthu poyera. Makhonsolo kuti ayende bwino, nkhani ya kuchita zinthu poyera. Ife ngati makhansala tili pamene paja, tili pano chonga chakuti makhonsolo aziyenda bwino. Makhonsolo kuti ayende bwino nkofunika nkhani za chuma, nkhani za ndalama ziziyenda bwino. Ndife ngati makhansala timaonetsetsa kuti pakhale kulumikizana kwabwino. Pakati ife makhansala, ma MP, magogo komanso nkhale secretariat. Ntchito ya financial public finance management ndiona kuti no sofa tingotenga chuma chokangu chilowesera chipatekezera chuma chichi chipange phindu, chikapanga phindu, phindu ikafalike kumtundu wa Malawi kuti dziko lizingalirani namakwera namakulakula pano fika pamene ingafikire. Tili makomiti osiyanasiyana, komiti ngati ya finance imene muli makhansala, muli ma MP, muli mafumu, komiti ya zachitukuko imene timatchula development committee komanso public works. Amakhala ndi nthawi yonkayenderanso chani ma project amenewa nkuona kuti nzoonadi ndalama zimene zatuluka ku council zakagwira ntchito yakuti yakuti. So pakutero timakhala ngati tikugwira ntchito limodzi kuonetsetsa kuti chuma chisatayike. Komanso makhansala, mafumu ndioti anthu aja akuyimira anthu akumudzi, ndiyoti pamene project ija iwo aja atha kukhutitsidwa kuti zayenda molongosoka, ndi uthenga opitanso kumudzi kuti yayi ndalama zimene zikutuluka kwa DC zikugwira ntchito yoyenerera monga mmene mukuonera. Kuchita bwino kwa makhonsolo, ifeyo ngati mmene ndikulankhula pano, Lilongwe District Council ndali council chair ineyo, ndakipeza council pa number 5, tinalumikizana ndi secretariat ndi makhansala onse ndi ma MP, tili pa number 2. Nditi tikuchita zinthu poyera, palibe kubisilana. Secretariat akuchita zinthu poyera kuwaza makhansala, members of parliament, magogo, tikuchita zinthu molumikizana. Inde sipalephera awiri atatu mwina kusemphana khansala ndi MP, ndi chikhalidwe chimachitika, zimatengeranso umunthu wa MP yo, umunthu wa khansalayo. Fati khozi ungolena pano ne kuti MP sawuchita bwino, mwina sikuti sayibwino ndi khansala, khansala sayibwino naso sayibwino ndi MP, koma pakhauli pali kulumikizana kwabwino pakati pa ma MP ndi makhansala, mali magogo athu on secretariat, chilichonse anzathu chimayenda bwino. Ntchito zomangamanga zimathandizira kwambiri pa chitukuko cha chuma m'makhonsolo. Izi zimapereka mwayi kwa anthu okhala mderali kupeza mwayi wa ntchito mosavuta. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Poyamba bajeti isanapangidwe, boma kupyolera mu upangiro osiyanasiyana, mwachitsanzo Malawi 2063, kodi tikazafika 2063 Malawi azakhale utani? Komanso chaka chilichonse matulusa ndondomeko ya mmene maplani a boma akufuna ayendere. Zimene zija timakafotokozera ku council kunena kuti ndondomeko ya boma ikuyenera titsatire zinthu ngati izi. Ndiye council imapanga develop, ngati ali ma district amapanga develop district development plans, ngati ali ma city amapanga ma urban development plans. Izizi akapanga ndiye amapanga ndondomeko yonena kuti kodi chaka choyamba ma project ati amene apange implement, olo ma activity ati amene afuna kupanga implement. Ndiye ife ndi ukadaulo wathu timapita nkukaunikira kunena kuti kodi anena apa zizogwirizana ndi ndondomeko za boma, kodi anena apa zithandizadi bwanji kubweretsa chitukuko kapena economic development ku makhanso kuja. Zitukuko zapamwamba zimathandizira kuti ntchito ziyende bwino mu makhonsolo. Makhonsolo amagwira ntchito yambiri mdziko muno. Mumadziwa chifukwa cha decentralization ija timati mphamvu kwa anthu. Ntchito zambiri zimene zimachitika ku Capitol Hill kuno panopo zikuchitika ku makhonsolo. Ndiye makhonsolo ndi amene amaonetsetsa pano kuti ntchito zikuchitika bwino. Kuti ntchito zichitike bwino ndi izi zomangamanga zikhale zabwino. Monga mabridge akhale apamwamba, masukulu akhale apamwamba wolimba, zipatala zikhale zolimba. Zikakhala zolimba ndikuti zigwira ntchito nthawi yayitali. Komanso ndikuti government kapena boma sililuza ndalama pafupipafupi kukapanga ma maintenance, pafupi kukamanganso chipatala china, chifukwa kuti tamanga zinthu zapamwamba. Project ngati ya msika imathandiza kwambiri kuti council ithe kutolera ndalama imene singathe kuthandiza kupanga chitukuko china, kuti tizithanso kukonza mwina madzi, kukonza zimbudzi m'misikamo. Ngakhale ma bridge amene timamanga amalumikizana anthu kuti athe kuyenda kuchokera mbali ina kupita mbali ina. Ngati kudowa kuno ndikuti ndi boma loti mmene lili Kasungu, Dowa, Mchinji, ndi malo oti timadalira ulimi. Ndiye ngati anthu akulephera kusuntha kuchokera ku point yo ina kukafika kwina chifukwa cha mabridge, ndiye kuti tasokonezanso chuma cha boma, chuma cha khonsolo. Ife anthu amene ajawo ndi amene samalipira misonkho. Tinene za zipatala, ndi anthu okhaokha amene ali ndi moyo wa thanzi amene angapange chitukuko. Ndiye tikumamanga zipatalazi kuti tiathandize anthu tasamayende mtunda wautali kukapeza chipatala, chifukwa zipatala zikakhala pafupi anthu sazipita kutali. Ndiye akhaso ndi nthawi yoti akagwire ntchito zawo, akhaso ndi nthawi yoti athandizike msangamsanga matenda aja kuti achire. Makhanso akuyenera kuvomereza ndi kuzindikira kuti ayenera kulemekeza ndondomeko zimene zinayikidwa ndi boma. Pali ndondomeko zosiyanasiyana. Mwachitsanzo, ngati akufuna kupanga chitukuko, chitukuko chija chisangokhala kuti angolota, olo wina wangoganizira, olo wina chifukwa cha mphamvu wangonena kuti apa tipange chakuti, koma atsate ndondomeko. Ndondomeko nzonena kuti pakhale upangiro woyenera, zidutse mu ndondomeko zoyenera, kaya ndi ku ADC, kaya ndi ku masubcommittee a council, kaya zipite ku council apange approve, komanso zikhale m'maplani aakulu apa district paja amene amatchedwa district development plans. Council iliyonse ili ndi institutional integrity committee yomwe anzathu aja a ACB amapanga train kuti adziwe ntchito yawo, adziwe ma roles awo amene ayenera kupanga, ndiponso adziwe kuti ndi malo ati amene ziphuphu zikhoza kuchulukamo, ndi malo ati amene muli ma areas onena kuti umumu akhoza kuchepesa ziphuphu mmalo mmene momo. Ndikuti akhoza kuwunikira kuti, oh, apapa sipali bwino, akhoza panga ripoti. Nde amaphunzitsa kuti mkhoza panga ripoti bwanji, kaapanga ripoti ku ministry kuno, kaapanga ripoti ku ACB directly. Ndikuti mopanga chonchi ndikuti zithandizira kuti ziphuphu ndi katangale zichepe makonsolo mwathu. Boma la Malawi kudzera ku bungwe la National Local Government Finance Committee linakhazikitsa ntchito zachitukuko makhonsolo a mdziko muno ndi cholinga choti anthu osowa komanso osauka azithandizidwa. Koma mu nthawi zina ntchito zimenezi zimaononga chilengedwe. Mu nkhani yathu yotsatirayi tikufuna timve kuti kodi bungwe limeneli likuchita chani poonetsetsa kuti chilengedwe chikukonzedwa bwino, sichikuonongeka, komanso yathandiza bwanji anthu m'madera osiyanasiyana pobwezeretsa chilengedwe. Dziko la Malawi lili mkulu timanena kuti ndi net emitter, kapena nena kuti mpweya oyipa umene timatumiza mlengalenga kuti uthandizire kuononga za chilengedwe ndochepa kwambiri, 0.02 chakuti kumapetoko, ndochepa kwa basi. Koma vuto ndilena kuti fa chakusauka kwathu kapena kupereredwa mu zinthu zina ndi zina, zikumaoneka kuti ma hazards aja akamachitika ngati madzi osefukira ndi kubweretsa ngati ma floods, ngozi zogwa mwadzidzidzi, anthu athu akumavutika kwambiri chifukwa amakhudzidwa kwambiri. Chifukwa chake takhala tikuona kuti miyoyo ya anthu yakhala ikupita maka ku chigwa cha mtsinje wa Shire, komanso takhala tikuona zokolola za anthu zikupita ndi madzi, misewu ikuonongeka, komanso ukakhala kuti kwachita ng'amba takhala tikuonanso kuti chakhala chovuta kwambiri alimi kuti athe kukolola mwabwinobwino chifukwa chonena kuti palibe kumene angathe kupeza madzi kuti athandize kuti mbewu zawo zichite bwino. Pali maofficers athu kunoko amene amatchedwa environmental social safeguard officers, amene ntchito yawo ndiyoonetsetsa kuti nkhani za chilengedwe olo zinthu za chilengedwe komanso chikhalidwe cha anthu chisasokonekere kwambiri pamene mwina boma olo maboma ang'ono akupanga ntchito za chitukuko. Chachiwiri, NOGFC kupyolera mu ma development partners amene alipo amene akupanga support boma la Malawi ngati World Bank, lili ndi ma project ena ngati a social support for resilient livelihood, mbwezera chilengedwe. So ma project ena ngati awawa, NOGFC imapereka ndalama ku makhanso amene makhanso aja amakagwira ntchito ndi ma communities kuti abwenzerese chilengedwe. Ndi chilengedwe chimenechi, 1 chimatha kupereka maphunziro kuti anthu akuyenera kusamala motani chilengedwe, 2 amathandiziranso kuti anthu aja abwenzerese chilengedwe chija motani. Timakhala pansi ndi ma VDC aja ndikuonetsetsa kunena kuti pamene agwira ntchito imeneyi pasapezeke kuti chilengedwenso chikuonongeka monga kudula mitengo. Komano nthawi zina zimatheka kunena kuti pamene akukonza njirayo padulidwa mwina timitengo tiwiri titatu, Nde timayesetsa kunena kuti anthu aja tiapatsirenso mitengo ina yoti adzale, ndi cholinga chonena kuti mitengo imene yadulidwa akuchita kachitukuko kaja ikhalenso kuti yaperekedwa ina, yadzalidwanso ina yambiri kuposa imene yadulidwayo. Nkhani zosamalira chilengedwe komanso nkhani za chitukuko ndizoona kuti pano pamene ikuyendera dziko zikuyenera tiziyendera limodzi, chifukwa chonena kuti tikamapanga chitukuko tiyeneranso kuganiza kuti kodi chitukuko chikubweretsa chiopsezo chanji ku nkhani zokhuzana ndi chilengedwe, kaya ndi nkhani za misewu, kaya ndi nkhani za mabridge, kaya ndi nkhani zokhuzana ndi chitukuko chimene mwina chikubwera kumalo kuona kuti kumbuyo konseko kunalibe chitukuko china cha mtundu wina uliwonse. So mukhoza kuona kuti according to malamulo ndi mmene amayenera kunenera malamulo a zitukuko, amaona kuti pamene pakubwera chitukuko pamayenera kuti pakhale plan yoona kuti kodi chitukuko chikabwera ngati panali zinthu zachilengedwe zisamalidwa bwanji. Pofuna kusamala zachilengedwe kudera kwathu timakusana wakusana kuti timafuna kuno tisamale mitengo yathu imene boma lalipatsa, kaya imene ife talambulira tisamalire, fuko imene nthandizo lathu lopezekeratu. Ubwino ni wambirimbiri ikakhala mitengo kuti tiyisamalira mithuzi, komanso nthawi zina timagwiritsa ntchito ngati kumudziko kuchitira izi ndizi. Ubwino wa chilengedwe ni umenewo, timapangira milimo nthawi inake, komanso nthawi inake mithuzi, komanso mpweya tiupumawo timakhulupirira kuti umachokera ku mitengo ya chilengedwe. Chitukuko ndi chofunikira, koma mwina kawirikawiri kumakhala kosavuta kusalabadira ndondomeko zina zofunikira zimene zimayenera kuti ziyendere limodzi ndi chitukuko, kuti chitukuko icho chikhale chokhalitsa kapena kuti sustainable development, chifukwa nchapafupi kungoyang'ana za lero koma osayang'ana za mawa kuti kodi kugwa chani. Ndiye takhala tikuonadi kunena kuti pamachitika ntchito zosiyanasiyana, mwachitsanzo ngati kumanga misewu, masukulu ndi zina zotero, kuti muonetsetse mwina kwakhala kuli kovuta kuti mwina tikamachita zitukuko zimene tikhale tikuyika patsogolo ndondomeko zonena kuti kodi mmene tikumanga msewu tingaonetsetse bwanji kuti ulotetezedwa pamene mwina kwabwera madzi osefukira kuti ukhale olimba. Ndikhulupirira kuti mpulogalamu yathu ya lero taphunzira zambiri pa zomwe anzathu akuchita m'madera awo potukula nkhani za chitukuko. Inu m'madera ano mukupanga zotani? Ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kutsatira programu ya Kulondoloza. Kumbukirani kuti mukhoza kutitsatira pa masamba athu a mchezo pa Facebook, pa Twitter, YouTube komanso Instagram. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira. Mwakoma nonse. Kodi tikati mphamvu kwa anthu pa nkhani ya ndalama zimatanthauzanji? Yoti mphamvu kwa anthu pa nkhani ya za ndalama zimene zikutanthauza nzona kuti no boma lachoka ku central government ku Capitol Hill ndikupita no kumadera kwa anthu mamidzi kuti anthu aja azisankhira zitukuko zimene akufuna. Anthu akapasidwa mphamvu pa nkhani ya chitukuko ndiye kuti anthuwo eni yake azidziwa chitukuko chimene chingachitike kuderako kuti mavuto amene akumana nawo athe kapena achepe, chifukwa anthu amene amadziwa mavuto akuderako ndi anthu amene ali kuderako.